Qaffasittunik takorluugaqartuaannarnikuuvunga. Takorluukkalli angussagaanni sukataartoqartariaqarpoq. Ukiut qulikkaat marlungajaat unammisartuunikuuvunga Kalaallit Nunaat sinnerlugu. Nunarput sinnerlugu unammigaangama tulluusimaarnerujussuaq qamani pigisarpara. Unammiffinni annerpaani tulluusimaaqalunga nunaga Kalaallit Nunaat nittarsaattarpara. Kalaallit Nunaanninngaanneerpunga, nunarsuarmi sumiluunniit unammigiartillunga nunarput nassartarpara. Kalaallit Nunaat sinnerlugu unammisarpunga. Sisoraatinik unammitillunga nunara tulluusimaaqalunga nittarsaattuarpara. Sut iluaniinngilanga, sinaakkutit piiartarpakka. Umiarsuup aalajangersimavunga. Assammik arsartartuuvunga, mekaanikeriuvunga, kalaaliuvunga, uangaavunga. Takorluukkat suugaluarpalluunniit imminut ullorigit. Tunniutiinnanngisaannaruk. Tulluusimaarlutillu nunat nittarsaartarput. Aqqutissat naniuk, uummateqarfiit maliuk, nunat tulluusimaarutigalugu nassartarput. Assammik arsarnermi angutit nunanut allanut unammisartut aamma Islandip nunanut allanut unammisartui U20-ni unammisut malinnaaffigivagut. Muminnermi Islandimiut 12-eqaqqapput, kalaallit quleraartut. Oqartoqarsinnaannguatsiarpoq uku angutit unamminerigaat eqqarsaatigigaanni arlaat quleraartut, arlaat 12-eqaartut. Isertitaa amerlanngillat. Aap, unamminerup siulliup qivialaassagutsigu 11-15-imik Island siuaqqalaarnikuuvoq, massakkut nassersuilluarnerput immaqa isumaqatigiissutillu taakku aallunnerini isumaqatigiissutigisat unammineq aallartitsinnagu. Assut assersuilluarami naggataagut taavalu Josef Chemnitz tigooraallattaaleriarmat taakku assut iluaqutigivaa kalaallit. Mumereernermi assersueriaaseq una iluatsikkiartuaartoq, taakani isorliup talerperliup tullia bakkimi taaneqartarpoq qallunaatut. Taanna kalaallit qaangertiffigillattaaffiginikuuaat, taassuma qanoq matuinniarnera, qanoq aaqqinniarneraat takussavarput, kisianni aamma Islandimiut tunioraateriaatsimikkut unammisumik qanoq inissisimanera takoriaraangamikku iliuuseqapallattarput. Ukioqatigiillutik tamarmik nalornisingerpasinnagu una inissiffigeriasaagaat qanoq qaangeriassanerlugu. Aamma immaqa unamminermi siullerminngaanniit takusartik najoqqutaralugu taakaniittoq Noah Johnny taavalu Kuutak sassasillutik assersuitikkamigit Johannes Grothip nunanut allanut sungiusaasup. Arlaatigut taanna aallartinnginnerminni isumaqatigiissutigisimasinnaavaat. Taamaallaat una sianigiinnassavaat ungasippallaalinnginnissaq uunga assersuut sisamat imminnut ungasippallaalinnginnissaat. Naggataagut immikkoortoq siullermi naajartornerani takuarput qanoq ikioqatigiilluartigisut taama sassasillattaaraluartoq. Taavalu taaginnga qaangertittooraangat tassa arsartup isuaniittup ikiulluartarneratigut, imaluunniit ikiornerusartussaagamiuk. Taava immaqa taakani Floriat måleriartiinnarlugu. Muminnissaq sioqqullugu arsarnermi nummer 69-imi kiatilik Josef Chemnitz Frederiksen iserluartorujussuuvoq, Island suuajaartukumisaaleruttortoq isertitseriartarneri assarluaqattaarlugit aamma unikaallatsitseqataaffigigamigit. Takussavarput maannakkut mumereernermi kina isersimaqqaartinneqarniarnersoq, soorlu una Juusi isersimaqqaarniartoq. Taamaappoq aamma uani kalaallit angummalluaraluarput aamma periarfissinneqartaraluarput arsaq isertinnissaanut, taamaallaat aamma Islandimiut målimiittugissaarami arlalippassiit 100% chance tiguai. Taamatut kalaallit siuarsimasinnaagaluarput immikkoortoq siulleq naalernerani. Tassa massakkut Josef Chemnitz Frederiksen, Køge HK, sinnerlugu unammisartuuvoq. Islandimiut nilliaqatigeereermata kalaallit aamma tulliullutik nilliaqatigeereerlutik minutsit 30 kingulliit aallartissallugit piareerput. Takussavarput arsartunik misilittaassanersoq uani isersimanikuunngitsut eqqarsaatigalugit aamma takussavarput qanoq kikkut misilaarusussanerai. Tassuuna allannguutitut taasariaqarpoq ukiorpassuit ingerlaneranni VM-imut anguniunnerit naammassigaangata piffissalisorujussuaq kalaallit angutit nunanut allanut unammisartut nunamut allamut unammineq ajorput, sungiusaatigalugu katerinnerni peqatigiiffiit Danmarkimiittut unammisarnikuugaat, kisianni una nunanut allanut unamminnilittut inuiattut erinarsuut atorlugu aammalu pikkorissut unammillugit taanna assut iluaqutaasussaassaaq. Angutit kisiisa eqqarsaatigigaat aamma arnat taamatut apput. Islandimiut isertitseqqipput. Ataaseq qaangertimmat periarfissaq ammarami. Uani takuarput aamma Minik assersuinermi kisimi atoraa. Taava Steen Kleist, naamik, Bornhus isertillugu. Maanna isersimatinneqarpoq assut aalassarippasippoq aatsaaginnaq isertitsisuusoq Islandimiuni. Marco Geisler isertitsivoq. Ungasianik. Ungasiakkaamik. Kalaallit aqqanileraarput, Islandimiut 13-eraartut. Unamminerup aallartissimalaalernerani titarnerup killinganut tunniusseriartarneq Milan Olsenimut apuuttarlugu iluatsillattaaleraluaraat, aamma Islandimiut naleqqussallaqqikkami. Aap. Tamanna matujartuaarnikuuaat. Unikaallatsippaat. Aajuna aalassarilluarpasippoq. Assut Bernhard Christian Owusu taakku. Aana. Aamma isertilluartorujussuuaa. Island 14-eraartillugu kalaallit aqqanileraartut. Minutsit marluk sinnilaarlugit ingerlareerput mumereernermi. Uku inuusuttut nunatsinninngaanneersut siornatigut nunarput sinnerlugu nunamut allamut unamminermi suli misiliinikuunngitsut timimikkut malugivaat aamma sungiusaqqinnissaminnik suut aallattariaqarnerlugit aamma paasisaqarfigisimassuaat. Timikkut nukittussuseq nuna tamalaat assammik arsartarneranni apeqqutaasaqigami. Paul Bornhus. Yes, that's right. Toqusumik. Uteriittuugami. Suu. Aamma ukiuni kingullerni una eqqartulaassagutsigu timikkut nukittussuseq. Siornatigut ukiut qulit qaangiummata assammik arsartariaaseq inuit angutit angisuut nukittuut massakkut allanngoriartornikuuvoq uku Europami eqqarsaatigalugit. Sukkasuut mikinerumaat Mathias Kieselikkut eqqarsaatigigutsigit. Assorsuaq allanngoriartupiloornikuuvoq. Kisianni aamma nuannersumik assammik arsartariaaseq nuannersoq sukkasooq. Aana takuarput. Appakaallualaavippoq. Taamaasillutik Islandimiut 15-eraarput. Kalaallit 12-eraartut. Aamma uku angivallaanngitsut eqqartorneranni piffissami matumani Savalimmiormiut killiffianni taanna aamma ittorpoq, anginngitsut aalassarilluinnartut angutikullassuarmik unammillertarput assut. Assorsuaq. Savalimmiormiut killiffiat imaannaanngitsorujussuuvoq. Eqqarsartariaatsimikkut assut sukkasarput. Assammi arsarnerup silarsuaani sukkasuumik arsartariaaseq taanna pillugu. Takunnillaqqittariaasiat assut sukkasarput. Taanna iserluartorujussuuvoq Bernhard Christian Russo. Island 16-eraarpoq, kalaallit 12-eraartut. Minutsit tallimat ingerlareerput. Tassa mumereernermi Islandimiut minutsit tallimat iluanni sisamanik isertitsereerput. Uani amerlanerussuteqarnertik atorluanngitsoorpaa kalaallit. Titarnerup killinganut tunniuteriagaq iluatsinngitsoq. Islandimiut isertitsipput 17-eraarlutik. Kalaallit 12-eraartut. Tassa Islandimiut assammik arsarnerup kattuffiat HSÍ suleqatigalugu kalaallit oktoberip aallartilaarnerani arnat unamminerit marluk, unalu kalaallit unamminerisa aappaat. Taamaalilluni aamma takutissinnaagatsigu HSÍ taamatut periarfissueqataanera assut qujanarpoq. Marco Geisler uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq, kalaallit 13-eraartillugit, Island 17-eraartoq. Minutsit arfinillit sinnilaarlugit ingerlareerput mumereernermi. Sukkatsiallaqqavaat Islandimiut tunioraannertik. Qeqqani assersuinermi siuarfiginngitsuulaaramikku tulanngavallaalaalertooramik ajornanngitsuunnguamik isertitsiffigitipput taamaammat. Una neriunniarta ajornerusumik annersimassanngitsoq. Pele Lynge, nummer 30, kiatilik takanna aamma iseqqippoq. Aamma muminnissaq sioqqullugu arsarnermi Sten Kleist Møller iserluataartorujussuuvoq. Aamma qularnanngilaq iseqqissagunarsivoq. Una aniartorpoq immaqa arlaannik najutuulaarsimasoq. Unammineq maanna ingerlaqqippoq. Minutsit arfineq-marluk ingerlareerput mumereernermi. Assersuinermut matulluaramikku atuarluarlugu Markus Utarnersoq. Uku aamma sanileriit Islandimiut assersuinerani suleqatigiillaqqipput. Aap. Aajuku soorlu sanileriillutik uani unitsippaat. Qujanartumik Paul Bornhus uteriittorujussuugami kalaallit arsaq annaalereeraluaraat uteriisarnermiut tamanna pitinngitsoorpaa. Dommerit tallini kivissimavaa immaqa tunniussinerit pingasut imaluunniit sisamat. Målerialivittariaqassagunarput. Aap. Ja. Marco Geisler. Marco. Isertitsivoq. Kalaallit 14-eraartillugit Islandimiut 18-eraartut. Taartissamaatinik akanna Kaali Fleischer aamma takuarput piareersartinneqartoq. Anisimanermini soorlu Minik Dahl Høegh sungiusaasarlu oqaloqatigiissimasut una nummer 14 piangaartoq Christian Owusu. Piareersimaffigineqarpasilerpaat suaniilluani isertitsipput. 19-eraarlutik kalaallit 14-eraartut. Owusu, sassarniaqattaarluni assersuisoq akanna Kaali Fleischer nummer 10-mi kiatilikiserpoq. Aamma arsarnerput aamma sanimut ingerlaatiinnartuuleraluaratsigu arlaatigut Kaalip aamma toqqaannartumik saassussarnera iluaqutigissagunarsivarput. John Davidsen isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Owusu ajornaqaaq. Taannaasiit. Island 20-raarput kalaallit 14-eraartut. Minutsit qulissaat maanna ingerlavoq mumereernermi. Iserpoq assut takutitserusussuseqarpasilluni. Owusu. Nummer 14-imi kiatilik Islandimiuni. Aana. Malik Kleist Andersen isertitsivoq. Kalaallit 15-eraartillugit. Islandimiut 20-raartut ingerlatiinnarlutik Island isertitsivoq. Assersuisut inissippiannginnerat atorluarlugu arsaq aallartinniapallakkamikku. Uani Miniup aatsaannguaq sanaalluaramiuk. Krydsimi taasartagaanni Malik Kleist Andersen inissarujussuarmik tunillugu. Lars Ole Lyberth, aaka iserpoq. Aamma misileqqilerpaat. Titarnerup killinganut tunniukkusuppasikkaluarpaa. Aap. Minik Dahl Høegh. Team timeout. Johannes Grut arsarneq iluarisimaarpallaaq aamma målinik arfinilinnik kinguaramik. Akanna nummer 8-mi kiatilik Suluk Efraimsen. Kiatiminik takisuunik talilik peereersimallugu soorlu aamma misiliitinneqarnissaminut piareerpoq. Milan Olsenip takanna oqaloqatigiipput. Taannaassannguatsiarami titarnerup killinganiittumut paarlattaasussaq. Aap. Suluk aamma ukioqqortunngilaq. Upernaarli nuna tamakkerlugu nunatsinni pissartanngorniuttoqarnerani SAK-p unammisaqattaarnerani takutitsilluartut ilagivaat. Islandip isertitseriarniartarneri tassa taakku ila ajornanngippallaaneq. Sinersaartussaassagamikkit iluarsiniagassaqarput. Aap, immikkoortut siulliit naajartornerani assersuinerput iluatsillattaaleruttortoq massakkut ammaqqittoorami ikioqatigiinniarnerat ajornakusooqqilerluni massakkut. Neriunniartartoq arlaatigut iluarsiiffigiumaarai. Saassusseriaaseq aallartikkamik atugaat misileqqilerpaat uani. Malik qeqqani aallartilluni. Dobbeltkryds. Kaali Fleischer tigummineqarmat kalaallit arsamik aallartissanngortinneqarput. Assersuillaqqipput aamma uku Islandip U20 nunanut illuanut unammisartui. Tunioraatieriaaseq qanoq ittoq atorlugu periarfissarsiortoqalernera naleqqussarfigipallattaramikku. Aamma immikkoortoq. Noah. Tassa. Missuni pavungarujussuaq kivillugu. Islandip målimiittup assiilluataartorujussuuvoq. Minutsini marlunni anisitsinermik una kinguneqarpoq. Owusu ajornaqaaq, sunniuteqartorujussuulluni uunga unamminermut iserpoq. Assut aqukkuminaatsippaat taakani sukkassusaa. Isak Olsen maanna isertinneqarpoq. Unali iliuuseqarfigisinnaanagu. Taamaasillutik Islandimiut 22-raarput, kalaallit 15-eraartut. Illugiisillugit iluarsiiffigisariaqarpasippaat kalaallit saassussinermi appakaanniarneq, arsaq papuunniarnera illuatungaanilu assersuinermi aamma una isertitsiffigineqartarneq iluarsiniagassat ilanngerpasippaat. Aap, uani målmandeqanngitsoq aana atorluarpaat. Island 23-raarpoq, kalaallit 15-eraartut. Aatsaat time-outernermi taanna eqqartorsimarpasikkamikku målimiittuusoq anisikkallalaartarlugu aamma kalaallit misilittarniagassat ilinnguatsiarpaat. Aap, uani kalaallit minutsini marlunni anisitaasortaqaramik. Aap. Una rundgangi aallartippaat. Niarteqqipallak. Aap, ajunngilaq. Suu Lyberth. Tassa målimiittugissaarput. Periarfissartarujussuugaluarput. Aap. Aana ikinnerullutik assersuineq iluatsippaat, siulleq takussavarput. Aap. 24-raarput, kalaallit 15-eraartut. Muminnermi målinik marluinnarnik nikingasinnarlutik maanna målit nikingassutaasut qulingiluaalerput. Tamatumuuna Kuutak Christiansen Olsen titarnerup killinganiittoralugu kingeraannertik aallartippaat. Taavalu René Eriksen Petersen aamma isertinneqarpoq. Assersuilluarami assut aamma imminnut. Una qanoq pisoqalernera paasipallallugu siulliupallakkami. Owusulu. Unalu unissanani. Suu. Paul Bornhus aamma isertinneqarpoq. Isersimallattaasorujussuuvoq. Siun takusinnaagunarparput siunissami nuna tamakkerlugu sungiusaasut isumalluutigerusutaasa ilagilluinnaraat. Aap. Nummer 17-imi kiatili Paul Bornhus. Aamma GM-imi unammersuarnerni aamma tassa takullattaasagarput. Assut akisussaaffimmik iligiinnut tigusisartoq. Lars Ole. Lars Ole Lyberth. Aamma iluatsinnagu. Periarfissarparujussuugaluarput. Jaa, Lars Ole ullamikkut annatsillattaarpoq. Owusulu. Pisassaanngivilluni. Taanna kigaallanneq ajorunarami. Suu. Minutsit 16-it ingerlareerput mumereernermi, Island 25-raarput, kalaallit 15-eraartut. Lars Knud Jeremiassen. Taaka sinaanut inissinneqarpoq Lars Ole paarlallugu. Aap. Lars Mumu. Taakanngaanniit periarfissat arlaliugaluaramik iluatsinngeqattaartut. Aap. Minik. Minik Dahl Høegh. Taamaalioqattaarusukkuni Minik. Aap. Kalaallit 16-eraartippai. Island 25-eraartut. Sukkitseriasaartarput assut. Aap. Aamma immikkoortup aappaanut Islandikkut iseramik assut piareersimalluarlutik arsartariaasertik sukkatsiallaqqillugu taamaattut kalaallinut assersueriaatsimut ajornartorsiortitsingaatsiarpoq. Tassa Europami pissartanngorniunneq januaarimi pisussaavoq. Island tassaniaasiit peqataassaaq. Uku inuusuttut inersimasuni nunanut alliit unammisartuminnik malugitinniarusulerfiup nalaaniipput. Taamaattumik aamma mumereernermi iserput takutitserusussuseqarpasittorujussuullutik. Upuusup pinngitsoorani malugineqarsimassooq. Suu, aamma sungiusaasuat islandermiut aamma piumasaqarnikkaajorpasittuugami arsartuminut. Minik. Aamma iluatsinnagu takanna agguartorujussuuvoq. Kisianni aamma tusiamisaarluni Minik Dahl Høegh takanna aniartorpoq. Ugguaannanngikkuni. Ugguarujussuaannanngikkuni. Strafferluni uertoortumik takunikuunnginnami. Una appakaannialeraluarpoq K. Olsenip angiaqatigilluarpaa. Aana Minik annialaarpoq naluara ugguarluni seeqquni. Torluttornera. Aamma sukaruteqartippaa. Aap. Aana assersuinera kalaallit iluaallaamivoq aamma sanimut ikioqatigiilluarneruleramik. Islandilu arsartumik ataatsimik ikinnerugallarluni. Taamaattusarnerup killingani aamma inissarsigaleriarput. Aajuna. Iluatsippaat. Ingerlaannaq Kuutaa ikiupallakkamiuk Marco. Una. Aap. Isak Olsen assiilluarpoq. Lars. Lars Møller. Isertitsivoq. Kalaallit 17-eraarput, Islandimiut 26-eraaqqasut. Tassa Lars Momo massakkut Ikastimi najugaqarallarluni tassani unammisartuuvoq. Aamma timersuutinik assigiinngitsunik pikkoriffilik. Aana assersuinertik iluatsilluaraluarpaa kisianni Avuusu naamik. Assut kigaallattaateqarunannginnami. Suu. Inakiitorsimassaaq. Inuujuk qeqqani isersimatippaat. Misileraasariaqaramimmi. Taamaappoq. Ukua isersimasuusut appakaanniartussat akanna Suluk Efraimsen titarnerup killinganut iserpoq. Imminnut ilisarisimalluaramik Paul Bornhus aqqutissiuutingajavippaa. Aana rundgang misilerpaat Minik qeqqanukartillugu. Aana. Ai, Suluk Efraimsen. Quttasartoqarpa? Suluk. Siunissami takullattaaligassatta ilagissajunnarsivaat aamma. Ilaana. Suluk. Angissutsimiut, nukittussutsimiut assammillu arsarnermut paasinnittaatsikkuuku uku inuusuttut kinguaariit nutaat taarsiiartuaartut pissanganarniarput malinnaaffigissallugit. Aamma ukua eqqaamasakka malillugit Kaali Fleischerilu René Eriksen Petersenilu futsalimi nunanut allanut unammisartut ataatsimooqqammerneq naammassiniariartoq ilaa. Aap. Assammik arsaq aamma ilaaffigivaat toqqaannaq eqqaamasakka malillugit. Timersortartut ilisarnaataasa ilaat timersuummut ataasiinnaanngitsumik pikkoriffillit. Lars Momo Jeremiassenip Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportsimik pikkorittorujussuuvoq. Kaali Fleischerikkut René Eriksen Petersenilu isikkamik arsaatillaqqilluinnartutut ilisimavagut. Amigartuusaalaariarlutik. Unaana isummat paasinerulerunaraat. Aana iserpoq. Aap. Sten Klaas Møller assut maqaasinarpoq immikkoortup aappaani. Suu, iserluarnikuutigaluni. Minutsit qulingiluaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Islandimiut 27-raarput, kalaallit 18-eraarput. Muminnermi målinik kiassutaasut marluinnaanikuupput. Salik isertissimavaat aamma. Islandip taama siuariartortigineranut Ovoso Islandimiuni assorujussuaq allanngueqataagami. Aap, aajuna aamma aana. Isuanut tunniullualaavippaa. Marco. Sakkortoorujussuarmik Marco Geisler isertitsivoq. Tallimassaa uani unamminermi isertitsilluni. Kalaallinik isertitsinerpaagallarpoq Marco. Uku assersueqatigiissut sanileriit sisamat qanormita inissisimanermikkut issappat Suluk Efraimsen Guutallu isorliup tulliani inissisimallutik. Unali iliuuseqarfigiuminaatsippaat, Island 29-raarpoq. Tassa mumereernermi minutsit arfineq-pingasuinnarneranni 17-inik isertitseriikatappoq Islandimiut. Muminnermi 12-aaqqaannarnikuullutik. Arsarnertik allaannginnami sukkatseriaallakkaat immikkoortup aappaani. Paul Bornhus. Sisamassaa. Kalaallit 20-raartillugit. Islandimiut 29-raarput. Tassa immikkut isiginiagassat ilagisinnaalluarpaa Pauli, akisussaaffingaatsiarsuarmik tigusivoq ukua iligiinni kinguaariit nikikkiartornerat tassuuna artaatigut takulluarsinnaavarput. Ukioqqortunngilaq 20 ataallugit ukioqannguatsiarpoq. Aap. Taamaakkami aatsaat aallartileruttortoq imaannaanngitsumik killeriikatalluni. Straffeqarlutik isertitseriassapput. Kalaallit målianut maannakkut isersimatinneqarpoq Salik Skifte. Upernaaq nunatsinni pissartanngorniunnermi aamma takutitsilluaqattaaqisoq. Unali iliuuseqarfiginngilaat. Suu. Island 30-raarpoq, kalaallit 20-raartut. Team timeout. Tassami isaatitsingaatsiarnerat unitseriagassaagami. Kusigaq Isaksen nummer 2 kiatilik aamma. Kiatinik takisuunik talilik peerlugu takanna piareersimannguatsiarpoq. Tassami pingaaruteqartarpoq aamma angalaqataasut piffissangaatsiarsuarmi atuisut aamma isersimanermik misigisaqartilaarnissaat. Ilaannikkut piumassutsimut ukiut ingerlanerini takusakkagut ajoqutaaraluit angalaqataallutik isersimarpianngitsut ilaatigut immaqa sungiusarnermut piumassusaannik taqissutaalaarsinnaasarami ullorpassuit atorlugit angalaqataanermut taamatut isersimarpiaratik angalaqataasut. Nummer 5-imi kiatilik maanna Islandimi najugaqarallarluni unammisartuusoq Kim Nielsen Valur. Sinnerlugu maannakkut unammisartuusoq isersimaqataavoq. Aamma inuusuttut siumukarlualeruttortut ilaat. Kusigap una akornarlaaramiuk. Kusigaq Isaksen nummer 2 kiatilik maanna isersimaqataavoq. Assersuisullu inissilluannginnerat atorluapallappaat Islandimiut taamaasillutik 31-raarput, kalaallit 20-raaqqasut. Minutsit. Immaqa sisamaannanngorpoq. Aap. Ila. Team timeoutermata nalunaarutarput. Aallartinngitsuulaarput. Timeouteqqarujussuarami taanna. Kimmi. Soorlu ajatsilaaraluartoq. Aap, suu. Tuluanik. Suu, tunniunniartuusaarlugu silloqittaallualaavipput. Island 32-raarpoq, kalaallit 20-raartut. Uku isersimatitai immikkut maluginialaarutsigu minik utoqqartaliullugu uku inuusuttuaraarakasik isersimatippai. Suu. Aamma nuannerpoq taamak Johannes Kreutzmann misilittaasoq periarfissilaarlugit kinguaariit nikikkiartornerani arsartilaarlugit taamatut. Immaqa ilai minimmiut ukiut 20 angullugit nukarliupput. Taamaappoq. Kisianni aamma nunanut allanut unammisartoqarnermi akisussaassutsimik tiguseqataarusuttuaannarnikuuvoq Minik Dahlhøj nummer 33 kiatilik. Aamma dommerimut ilisimatitsissutigaa aamma paasinartumik tunuminiit ammut nusunneqarami. Aap. Pauli. Tallimassaa. Aqukkuminaatsippaa taakanngaa Pauli assersuisut. Assammik arsarnermi aalariariaatsit tunngaviusumik atorneqartartut assigiinngitsut. Paulip pikkoriffigigamigit. Aap. Ula ila isikkat nikeqataanngitsut timini atorlugu sanimut periartuusaarluni qaangeeriaatsit. Aap. Pikkoriffigisorujussuanngorikatakkamigit. Aamma toqqaannartumik saassussisariaaseq tassa taanna assut pikkoriffigivaa. Miniup sungiusimalluarpaa taama sakkortutigisumik timikkut unammillerneqarneq. Aap. Pikkorinnerit akornanni unammisartuineq ukiorpassuit peqataaffigisuuaa. Massakkut Sverigemi najugaqarluni, ukiut arlalinngorpaat Sverigemi unammisartuulluni. Maqaasineq minik måleriaqattaartartuugamimi, måleriarnerulaarsimasinnaagaluarpoq immaqa unamminermi uani. Aap. Kisianni aamma qeqqani aqutsisutut ilini aamma tuniorarnerugamigit ammaanniarnerullugit. Minutsit pingasut sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Island 34-reerpoq. Kalaallit 22-reertut. Minutsit 30 siulliit. Aana. Minutsit 30-llu kingulliit. Ingerlanerit assigiinngitsorujussuuvoq. Aap. Muminnermi målinik marlunnik kigapput. Mumereernermili Islandimiut iserput. Assut. Piareersimanerullutik ila. Suu. Sukkanerullutik. Aamma uku arsartuni sungiusaasuata taarseralaaramigit assut sukkasoortaqaalukkamik. Aamma målimiittuit tigoraangaatsiarami Islandip. Ilaana. Kim. Pauli. Paul Bornhus. Arfinilissaa isertitsivoq Pauli. Paul Bornhus. Salik annaassaaq. Taamaasillutik kalaallit målimiittuit pingasuusut uani unamminermi misiliitinneqarput. Asseriarnermi Paul Bornhus kiinaatsigut patinneqarami taannalu minutsini marlunnik anissitsinermik kinguneqartinneqarpoq. Pauli anigallariartorpasippoq. Taamaasillunilu Marco Geisler nummer 18 kiatili maannakkut iserluni. Amerlanerugaangamik Marco atortarunaramiuk. Taava titarnerup killinganut aap aana. Taamatut isumaqatigiissuteqarpasikkamik. René. Ilummut pissillualaarippoq. René Eriksen Petersen. Kalaallit 25-aartippai. Island 35-aartoq. Kalaallit isertitseriarniarnerat minutserpassuarni unittuuseqqareersoq maannakkut tassa mumereernermi 15-eraarsimalerput kalaallit. Kisianni minutserpassuupput isertitsinaveeraluarnerat. Aap. Strafferlutik Islandimiut isertitseriassapput. Piffissaliunneqartoq naammassivoq, unali straffi naammassineqaqqaartussaavoq. Island 35-aaqqavoq, kalaallit 25. Ei, saliornappa. Unammineq naammassillualaarippa. Naggaserlualaarippa. Taamaappoq. Taamaasilluni tassa Islandip U20-ni nunalillugit unammisartui aamma kalaallit angutit inersimasut marloriarlutik imminnut unammereersimalerput. Unamminermi siullermi Island 30-aarpoq, kalaallit 23-aartut. Ullumikkullu Island 35-aarpoq, kalaallit 25-aartut. Kalaallini Paul Bornhus isertitsinersaavoq arfinileraarluni. Tassa kalaallit assammik arsartartut kattuffiat TAK, Islandimiut assammik arsartartut kattuffiat HSÍ kiisalu aamma Savalimmiormiut assammik arsartartut kattuffiat suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarlutik atsioqatigeeqqammipput. Taanna atorlugu VM-imut anngunniunnerit avataasigut unamminermik misiliisarnissap aamma ammaanneqarput. Taanna periarfissaq atorlugu arnat oktober aallartilaartoq unammipput, maannalu tassa kalaallit angutit aamma maanna oktober naanerani nuippallumi aallartilaarnerani maanna unamminermik misiliipput. Qujanaq ullumikkut malinnaaqatigigatsigut, sapaatip akunnera naanersiornersi naammassilluaruttorisiuk.